Abra sua Bíblia em Lucas capítulo 15. Öffnet bitte eure Bibel in Lukas Kapitel 15, Versículo 18 e 19. Vers 18, 19. Vou falar sobre... É conhecido como a parábola do filho pródigo, né? Es ist bekannt als das Gleichnis des verlorenen Sohnes. Mas eu creio que essa aqui é a parábola do pai amoroso. Aber ich glaube eher, dass es das Gleichnis des liebenden Vaters ist. Porque Jesus, antes de chegar nessa parábola do filho pródigo, Denn Jesus sagt, bevor wir zu diesem Gleichnis kommen, ele contou duas outras parábolas. hat noch zwei andere Gleichnisse davor erzählt. E essas duas outras, ela tem uma ligação tão profunda com a do filho pródigo, Und diese Gleichnisse, die davor kommen, haben so ein tiefgründiges Hintergrund mit diesem Gleichnis. que nós vamos passar a entender nessa manhã, nessa tarde. Né? Und das werden wir in diesem Morgen erkennen. Diz assim: levantar-me-ei e irei para o meu pai. E lhe direi: Pai, eu pequei contra o céu e perante ti, e não sou mais digno de ser chamado teu filho. Faze-me como um dos teus servidores. Versículo 18 e 19. Ich will zu meinem Vater gehen und ihm sagen, Vater, ich bin schuldig geworden an Gott und an dir. Sieh mich nicht länger als deinen Sohn an. Ich bin es nicht mehr wert. Lass mich bitte als Arbeiter bei dir bleiben. Entschuldigung. Bom, sabemos que quando Jesus esteve na terra, Wir wissen, als Jesus auf dieser Welt war, ele amava quebrar paradigmas. er hatte es geliebt, irgendwelche formellen Dinge zu zerstören. E ao ele contar essa parábola para o povo que estava ali ouvindo, Und in dem Moment, als dieses Gleichnis den Leuten dort erzählt hat, a Bíblia fala que se aproximou dele pecadores, spricht die Bibel, dass zu ihm gekommen sind Sünder, publicanos, sei lá, ich verdeutsch jetzt das Wort, publicanos e pecadores para ouvi-lo. ihn zu hören. E também juntamente chegou-se os fariseus e os escribas para murmurar. Und die Pharisäer und die Gelehrten sind auch gekommen, über ihn zu lästern. Então Jesus começa a contar uma parábola Und Jesus fängt an, ein Gleichnis zu erzählen, que de certa forma vai um pouco contra uma vida correta de um judeu. und das Gleichnis geht gegen das Leben eines Juden. Quando Jesus fala para ele que o filho mais novo chegou perante o pai e pediu a sua parte, Als Jesus erzählte, dass der jüngere Sohn zu seinem Vater geht und sein Erben haben möchte, isso já era um paradigma grande, irmãos. dann war das schon ein Paradigma. Porque jamais o filho mais novo chegaria diante de um pai e pediria a parte dele na herança. Denn es wäre nie so geschehen, dass der jüngere Sohn zu dem Vater gekommen wäre und sein Erbe gefordert Porque hätte. isso seria uma ofensa para com o pai. Denn das wäre wie eine Beleidigung gegenüber dem Vater. Porque o filho estava praticamente... Porque, resumindo, quando você só tem direito à herança se há morte do pai. Então o filho estava falando para o pai: pai, eu quero que o senhor morra, eu quero a minha parte. Denn es ist ja üblich, dass man das Erbe erst bekommt, wenn der Vater schon gestorben ist. Also hat der Sohn indirekt gesagt, Vater, ich möchte, dass du stirbst. E outro ponto era que o único que deveria ter acesso ao pai para tratar desses assuntos era o filho mais velho. Und der andere Punkt ist, dass derjenige, der dieses Recht gehabt hätte, wäre eigentlich der ältere Sohn gewesen. Mas o filho mais novo chegou para o pai e falou: quero a minha parte na herança. Aber der jüngere Sohn ist eben zu seinem Vater gekommen und hat gesagt, ich möchte meinen Teil des Erbens haben. Por que ele falou a sua parte? Porque ele não, por mais que fossem dois filhos, ele não tinha direito à metade. Und warum hat er gesagt, meinen Teil? Denn selbst wenn sie zwei Söhne gewesen wären, hätte er nicht das Anrecht auf die Hälfte gehabt. Porque o filho mais velho tinha direito a duas partes da herança. Denn der ältere Sohn hätte das Recht von zwei Teilen gehabt. Somente pelo fato dele ser o primogênito, o mais velho. Denn allein dadurch, dass er der Erstgeborene, der Ältere ist, Então com isso ele ficou com 1/3 da herança de tudo que o pai possuía. und also hat der Jüngere nur ein Anrecht auf 1/3 dieses Erben. E depois a Bíblia vem dizer, a Bíblia fala que o pai dividiu com eles o que era de direito. Und die Bibel sagt, dass der Vater dies also aufgeteilt hat, wie
ja, wie es rechtmäßig ist. E a Bíblia menciona que esse jovem, ao sair na sua caminhada, saiu da sua casa, talvez em seu coração ele já não colocou mais em esperança de voltar para a casa do seu pai. Und als dieser Junge dann sich auf den Weg gemacht hat, hat er wahrscheinlich auf dem Weg sich schon in sein Herz gelegt, dass er nicht mehr zurückkommen möchte. A Bíblia fala que ele gastou tudo que ele herdou com uma vida desordeira. Die Bibel sagt, dass er auf unachtsame Weise alles verschleudert hat. E ele gastando tudo aquilo que ele tinha na terra que ele estava morando, houve uma grande fome. Und nachdem er alles schon ausgegeben hatte, kam eine Hungersnot über das Land. E a Bíblia fala que o fato dele passar necessidade fez com que ele fosse trabalhar para um fazendeiro e cuidar dos seus porcos. Und die Bibel spricht, dass durch diese tragischen Ereignisse er dazu gezwungen war, sich Schweine zu kümmern. E a Bíblia diz que ele desejou, de tanta fome que ele estava, comer aquilo que os porcos comiam. Und die Bibel spricht, dass er so einen Hunger gehabt hatte, dass er sogar das Essen der Schweine haben wollte. É o segundo ponto que Jesus toca, que para os judeus é uma ofensa. É o segundo ponto que Jesus fala, que para os judeus é como se fosse uma ofensa. Punkt, was den Jesus anspricht, der für die Juden eine Beleidigung ist. Porque o porco é considerado como um animal impuro para o judeu. Denn das Schwein war für die Juden ein unreines Tier. E esse jovem desejando a comida dos porcos, Und wenn dieser junge Mann also das Essen der Schweine beneidet hatte, Jesus vem relatar a condição que aquele moço chegou. dann will uns Jesus zeigen, in was für einer Situation dieser Mensch sich befand. Em função da sua escolha. Mit der Konsequenz seiner Entscheidung. E quando olhamos para esses jovens e trazemos para a nossa atualidade, Und wenn wir diesen Jungen angucken und das auf unsere Zeit heute übertragen, a primeira coisa que nos vem à cabeça é aqueles que estavam participando do nosso meio, dann ist das Erste, was wir denken, dass die in unserer Mitte sind e saíram-se dos caminhos do Senhor. und weggegangen sind vom Christentum. E a nossa esperança é que esses retornem para a casa do Senhor, assim como esse jovem. Und dann denken wir, es wäre gut, wenn sie wieder zurückkommen, so wie dieser Junge es getan hat. E a Bíblia fala que esse jovem, ao passar toda essa necessidade, ele lembrou-se da casa de seu pai. Und die Bibel spricht davon, dass durch diese ganzen schlimmen Sachen sich wieder daran erinnert hat, wo das Haus seines Vaters ist. E a Bíblia fala que quando ele se levantou Und die Bibel sagt, als er sich aufgerichtet hat e foi em direção da casa do seu pai, und zu seinem Vater gegangen a ist, Bíblia fala, mas o seu pai, ainda estando longe do caminho, o avistou. spricht die Bibel davon, dass als sein Vater noch weit entfernt war, hat er É ihn schon nesse, gesehen. nesse ponto que eu falo que essa parábola deveria ser conhecida como a parábola do pai amoroso. Und an diesem Punkt sage ich, dass dieses Gleichnis eigentlich das Gleichnis des liebenden Vaters heißt. Porque eu creio que todo dia esse pai abria a porta da sua casa e saía para fora para ver se estava o seu filho regressando. Denn ich glaube daran, dass dieser Vater jeden Tag vor seine Tür gegangen ist und geschaut hat, ob er seinen Sohn irgendwo sieht. E a Bíblia diz que quando o seu pai o avistou de longe, saiu correndo em sua direção e o beijou. Und die Bibel sagt, dass als sein Vater ihn schon von weitem gesehen hat, er hingerannt ist und ihn umarmt und geküsst hat. E o filho chega, pai, eu pequei contra ti. Und der Sohn sagt, Vater, ich habe gegen dich gesündigt, Pequei contra o céu. gegen den Himmel, E não sou digno de ser chamado teu filho. und ich bin es nicht würdig, dein Sohn zu sein. Mas o pai disse para os seus servos, trazei a melhor veste. Aber der Vater hat gesagt zu seinen Angestellten, sie sollen das beste Gewand holen. E a Bíblia diz que o pai colocou-lhe um anel na sua mão. Und er hat einen Ring an seinen Finger gesteckt. O ato do pai colocar um anel na mão Dieser Akt, dass der Vater einen Ring an seinen Finger steckt, o pai estava dando autoridade para o filho novamente. hat den Hintergrund, dass der Vater dem Sohn wieder eine Autoritätsperson. Quando José foi assumir o governo do Egito, o que foi que Faraó colocou na mão de José? Als Josef Pharao über Ägypten wurde, aber als er diesen Posten im alten Ägypten annimmt, was hat der Pharao ihm gegeben? Um anel, mostrando, dando autoridade para ele sobre todo aquele império.
Und dieser Ring hatte zum Ausdruck, dass er Macht über dieses ganze Volk hatte. E o pai colocou calçado nos seus pés. Und der Vater hat ihm neue Sandalen O geschenkt. calçado, o pai estava indicando para ele: não vou lhe reconhecer como um dos meus servos. Und diese Sandalen bringen zum Ausdruck, dass er nicht wie einer seiner Diener sein soll. Você é filho, você tem autoridade nessa casa ainda. Du bist mein Sohn, du hast noch Autorität in diesem E a Bíblia Haus. depois vem dizer que o pai fez um grande banquete, irmãos, para festejar o momento do regresso do seu filho. Und dann hat er ein großes Fest gegeben, um die Wiederkehr seines Sohnes zu feiern. Mas a Bíblia fala que o filho mais velho, Aber die Bibel sagt, dass der ältere Sohn, ao olhar que estava tendo uma festa na sua casa, als er gesehen hat, dass es ein Fest gab, ele questionou o pai. Questionou um dos servos do pai. hatte einen der Angestellten eine Frage gestellt. O que está havendo na casa de meu pai para que haja tanta festa desse jeito? Und er hat gefragt, was passiert da, dass so ein großes Fest hier stattfindet? E esse servo dizia: você não ficou sabendo? O seu irmão voltou para casa. Und dann E o sagte, seu pai está dando uma grande festa por causa disso. und dann sagte der Angestellte zu ihm, ja, weißt du es noch nicht, dein Bruder ist zurückgekehrt, deswegen geben wir dieses große Fest. E o seu pai, quando olhou que ele estava ali do lado de fora, saiu à porta para chamá-lo para entrar também para a festa. Und als sein Vater ihn gesehen hat, ist er auch nach draußen gekommen und hat ihn gerufen, dass er auch Teil an diesem Fest haben E esse jovem muito irou o seu coração. Und er war sehr sauer. Ele falou: pai, esse gastou todo o dinheiro com as prostitutas. Und dann hat er gesagt, Vater, der hat alles ausgegeben mit Prostituierten. Ele volta aqui, o senhor ainda dá um banquete para ele. Und dann kommt er wieder zurück und du gibst hier noch ein Fest für ihn. E o jovem ainda fala: o senhor nunca me deu um animal para que eu possa matar, para comemorar com os meus amigos aqui em casa. Und ich, der hier immer für dich da war, dem hast du nicht mal ein Tier gegeben, dass ich hier eine Feier mit meinen Freunden E habe. para esse o senhor faz tudo isso. Und für den machst du das alles. E a Bíblia fala que o pai disse para ele: você sempre está comigo. Und der, Tudo que eu tenho é teu. und der Vater sagte, du bist immer bei mir. Alles, was mir gehört, das gehört auch dir. Mas era necessário nós nos festejarmos porque o seu irmão estava perdido. Aber es ist wichtig, dass wir feiern, denn dein Bruder war verloren, Estava perdido, mas foi encontrado. aber er wurde wiedergefunden. Estava morto, mas reviveu novamente. Er war tot, doch nun ist er wieder auferstanden. Talvez a gente pode parar essa história do filho pródigo aqui mesmo. Vielleicht können wir diese Geschichte auch hier irgendwie unter uns einbringen. Mas como eu disse no começo, Jesus contou outras duas parábolas antes. Aber wie ich schon am Anfang sagte, hat Jesus davor noch zwei andere Gleichnisse A gesagt. segunda parábola, Das zweite Gleichnis, se olharmos no versículo 8, wenn wir auf Vers 8 drüber gehen, ela começa assim: ou qual a mulher que tendo 10 peças de pratas e perdendo uma, não acende a candeia e varre a casa buscando com diligência até encontrá-la? und da heißt es, oder nehmen wir ein anderes Beispiel. Eine Frau hat 10 Silbermünzen gespart. Eines Tages verliert sie eine davon. Sofort zündet sie eine Lampe an, stellt das ganze Haus auf den Kopf und sucht in allen Ecken. Em outras versões vem dizer uma dracma, 10 dracmas perdidas. In anderen Übersetzungen heißt es dann eine Drachma oder also diese Währung, die damals es gab. Essas dracmas eram um costume da época que quando uma mulher se casava, Und diese Münzen war, es war die Gewohnheit, als wenn Frauen sich verheiratet haben, os pais davam as 10 dracmas para a filha, dann haben die Väter ihnen diese 10 Drachmen, porque se acontecesse de a filha ficar viúva, denn falls es geschehen sollte, dass die Tochter verwitwet wird, ela tinha um dinheiro ainda para poder regressar à casa do pai ou fazer algo. dann hatte sie immer noch Geld übrig für sich, damit sie wieder zurück zu ihrem Vater kommen konnte oder irgendwas für sich haben konnte. E o fato dela acender a candeia e varrer a casa Und das, was uns zum Ausdruck bringt, dass sie das Licht anmacht und diese Münze zu suchen, porque as casas eram escuras, quase não tinha janela. das ist wahr, weil diese Häuser dunkel waren. O chão era de terra, então tinha que se varrer. Es gab keine Fenster und der Boden war aus Erde, deswegen musste man kehren. E a Bíblia diz o versículo 10: assim eu vos digo,
no 9. E tendo ela encontrado, ela chama as amigas e as vizinhas, dizendo: alegrai-vos comigo, porque eu encontrei a peça que havia perdido. Und so heißt es, endlich findet sie die Münze. Sie ruft ihre Freundinnen und Nachbarinnen zusammen und erzählt: Ich habe mein verlorenes Geld wiedergefunden. Freut euch mit mir. Aonde ela perdeu a dracma? Dentro de casa. Wo hat sie das Geld verloren? In ihrem Haus. E no versículo 4, a Bíblia fala a respeito de um lavrador. Und auf Vers 4 spricht die Bibel von einem Winzer. Ja, ein Schaf. E esse homem tinha 100 ovelhas. Und dieser Hirte, hatte 10 Schafe. E a Bíblia fala que perdendo umas delas, Und die Bibel sagt, dass eine verloren hatte. Não deixa no deserto as 99. Dass wenn eine davon verloren geht, lässt nicht 99 in der Steppe zurück. E vai atrás da perdida até encontrá-la. Und geht hinter diesem verlorenen Schaf. E tendo encontrado, coloca sobre os seus ombros. Und wenn sie findet, dann wird sie über seine Schulter legen. E chama todos os seus amigos e vizinhos. Und ruft alle seine Freunde und Nachbarn. E regozija porque encontrou a ovelha perdida. Und sie freuen sich daran, weil sie dieses verlorene Schaf gefunden haben. E essa ovelha foi perdida no deserto. Und dieses Schaf wurde in der Wüste verloren. E aqui nesse ponto, irmãos, eu acho um ponto muito interessante nessa palavra. Und ich finde, das ist ein sehr wichtiger Punkt. Porque se nós compararmos essas duas parábolas, da ovelha perdida e a da dracma perdida, Und wenn wir diese Gleichnisse vergleichen von dem verlorenen Schaf und von der verlorenen Münze, nós vemos um objeto inanimado, uma moeda, dann sehen wir, okay, das eine ist ein Objekt, eine Münze, e outra um animal, und das andere war ein Tier. que ele já passa a ter conhecimento. Und dieses Tier hat schon Essa ovelha estava junto com a 100, dieses Tier hat schon ein Gewissen. ali dentro de seu cercado. Sie war dort inmitten von anderen Schafen. E quando ela se perdeu no deserto, Und als sie sich verloren hatte, provavelmente aquela ovelha sabia que ela estava perdida. dann war es wahrscheinlich so, dass dieses Schaf wusste, dass es verloren war. Quando Jesus começou a contar a parábola do filho pródigo, Als Jesus dieses Gleichnis des verlorenen Sohnes erklärt hat, aqui nós podemos ver uma ovelha perdida e uma moeda perdida. dann sehen wir davor ein verlorenes Schaf und eine verlorene Münze. Dentro da mesma casa. In dem gleichen Haus. O filho estava perdido, era uma moeda, um objeto inanimado. O filho estava perdido dentro da casa. Der Sohn war verloren in diesem Haus. Que era o filho mais velho. Was der ältere Sohn war. O outro filho mais novo, nós comparamos com essa ovelha. Und den jüngeren Sohn können wir mit dem Schaf vergleichen. Que saiu ao caminho do deserto. Der in die Wüste gegangen ist. Mas provavelmente no caminho do deserto aquela ovelha sentiu falta das 99. Aber wahrscheinlich als dieses Schaf in der Wüste war, hat sie die anderen 99 Schafe vermisst. E esse homem que cuidava dessas ovelhas nós comparamos com o pai do filho pródigo. Und dieser Schafhirte, der auf die Schafe aufgepasst hat, den können wir mit dem Vater vergleichen. A Bíblia diz que todo dia esse homem saía à porta à espera do seu filho. Die Bibel sagt, dass dieser Mann jeden Tag rausging und nach seinem Sohn Ausschau hielt. E a Bíblia fala que esse homem saiu no deserto à busca da sua ovelha perdida. Und die Bibel spricht davon, dass dieser Hirte hinter diesem Schaf hinterherging, um sie zu finden. Muitas das vezes nós pensamos na ovelha que nós perdemos. Und oftmals denken wir an das Schaf, das wir verloren haben. E esquecemos da dracma perdida dentro da casa. Aber wir vergessen an die verlorene Münze, die in unserem Haus ist. Porque a atitude desse filho mais velho, ao saber que o pai estava se alegrando porque seu filho havia voltado, Denn dieses Verhalten des Vaters, sich zu freuen, weil der Sohn wieder zurückgekommen ist, mostrava que ele estava perdido dentro da casa também. das hat auch gezeigt, dass verloren war in seinem Haus auch. Porque, como eu disse no começo, Denn so wie ich am Anfang gesagt habe, o costume da época era que o filho mais velho tratava de negócios com o pai.
war es damals so üblich, dass der ältere Sohn sich um die Sachen gekümmert hat mit dem Então Vater. jamais o filho mais novo chegaria a pedir herança para o pai. Also war es nicht möglich, dass der jüngere Sohn zu seinem Vater kam und das Erbe einzufordern. Se o filho mais velho tivesse uma postura de filho, Wenn dieser ältere Sohn wirklich einen Standpunkt als Sohn hätte, ele repreenderia o seu irmão. dann würde er zu seinem Bruder gehen und sagen, hey, das ist nicht richtig. Mas o pedido do seu irmão mais novo foi conivente para ele também. Aber das, was der Jüngere gefordert hat, kam auch dem Großen zugunsten. Porque a Bíblia diz assim, ó, e dividindo-lhes os haveres. Denn die Bibel sagt, dass das Erbe aufgeteilt wurde. Então ele se alegrou também quando o seu irmão saiu da sua casa. Also hat der ältere Bruder sich auch dafür gefreut, dass sein Jüngerer gegangen ist. Porque ele também pegou a parte que ele havia de pegar. Denn er hat auch das empfangen, was sein Recht war. Então Jesus, irmãos, estava mostrando para os pecadores e para os publicanos Und also hat Jesus hat den Sündern und den Publikanern gezeigt, qual era a atitude que nós temos que ter na nossa vida. was wir für eine Haltung in unserem Leben haben müssen. Nós pensamos muito no filho perdido que voltou. Wir denken oft an den verlorenen Sohn, der wieder zurückgekommen ist. Nós pensamos muito naquele jovem mais velho que criticou o seu pai pela sua atitude. Wir denken oft an diesen Älteren, der mit dem Vater geschimpft hat wegen seines Verhaltens. Mas temos que olhar na atitude do pai. Aber wir müssen gucken, was für ein Verhalten hat der Vater. O pai teve a atitude mais correta de todas aqui nessa parábola. Von allen hat der Vater das beste Beispiel. E quando olhamos para esse pai, logo pensamos no nosso Deus. Wenn wir diesen Vater anschauen, dann denken wir sofort an Gott. Porque Deus não vai contra as nossas decisões. Denn Gott geht nicht gegen unsere Entscheidungen. O menino mais novo queria herança. Der Jüngere wollte sein Erbe. O pai lhe deu a herança. Der Vater gab es ihm. Então ele foi embora e voltou. Also ist er gegangen und er ist wiedergekommen. O pai estava de braços abertos porque o amava. Und der Vater war mit offenen Armen da, weil er ihn liebte. O outro estava dentro de casa. Der andere war in diesem Haus. Servia o pai sempre. Hat immer für den Vater gearbeitet. E se achava no direito de corrigir o pai pelo amor que o pai tinha pelos filhos. Und er dachte, er hätte das Recht, den Vater zu korrigieren, wegen der Liebe, den er für seinen anderen Sohn hätte. Mas o pai mostrou para ele que amava todos. Aber der Vater hat ihm gezeigt, dass er alle liebt. Então, quando eu olho para essa parábola, meus irmãos, Also wenn ich dieses Gleichnis anschaue, nós temos que repensar sobre a nossa vida. dann müssen wir über unser Leben nachdenken. Porque às vezes estamos dentro da casa, Denn oftmals sind wir hier in diesem Haus mas somos a dracma perdida dentro da casa. und wir sind die verlorene Münze in diesem Haus. Porque às vezes nós falamos tanto do filho que saiu Denn oftmals reden wir so viel über den, der gegangen ist, e não nos importamos com o filho que está aqui dentro. aber wir interessieren uns nicht für die hier drin sind. Perdido aqui Die dentro. verloren sind hier drin. E quando o filho que saiu regressa, Und als der Sohn dann wieder zurückkam, o ódio penetra em nosso coração. dann kommt die Wut über uns. Esse fanfarrão voltou. Ah, dieser Sünder kommt wieder zurück. Que nós tenhamos a atitude do Pai. Wir sollten den Standpunkt des Que nós Vaters façamos haben. uma reflexão sobre a nossa vida. Lasst uns über unser Leben nachdenken. Será que a minha atitude como cristão não é a do filho mais velho também? Haben wir vielleicht dieses Verhalten des älteren Sohnes? Será que o fato de eu servir ao pai, de eu estar junto com o pai, ajudando o pai na lavoura, todos os serviços da casa, Ist es vielleicht so, dass dadurch, dass wir alles hier machen, alles arbeiten mit unserem Vater zusammen, me dá o direito de tratar o filho mais novo com desprezo? habe ich dadurch das Recht, dass ich den anderen verurteile? Que nós façamos uma reflexão sobre nossa vida, meus irmãos. Lasst uns über unser Leben nachdenken. É importante o evangelho de Cristo crescer, Es ist wichtig, dass das Evangelium mas é von importante Christus que nós sejamos maduros o aber suficiente es ist wichtig, dass wir auch bereit dafür sind, para acompanhar o crescimento da casa de Deus. um das Wachstum im Hause Gottes Porque zu quando begleiten. Deus vai buscar os que estão lá fora, Denn wenn Jesus die holt, die draußen sind, Ele espera que aqueles que aqui estão adentro dann erwartet er, dass die hier drinnen sind, tenham um coração como o do Pai, ein Herz haben wie des pronto Vaters, para receber.
die bereit de sind zu braços empfangen, abertos, mit offenen Armen, coloca anel no dedo, die in coloca Ringen sapato an die no Finger pé, geben, Schuhe an die dá Füße, vestes novas neue e Gewänder mostra geben para eles, aqui é seu lugar. und ihnen zeigen, dass hier ihr Ort ist, dass hier Aleluia, ihr porque Zuhause muitas das vezes com atitudes como do filho mais velho, Denn mit so einem Verhalten wie von dem älteren Sohn nós fazemos que o filho pródigo regresse novamente ao seu antigo caminho. sind wir der Grund dafür, dass der jüngere Sohn wieder rausgeht. E não und foi wieder para zurückgeht. isso que Cristo chamou a mim e você. Und das ist nicht dafür, wo Gott uns berufen hat. Então que nós possamos começar a acender a nossa candeia Also müssen wir unseren Leuchter anzünden. através da oração Durch das Gebet, e através do Espírito Santo. durch den Heiligen Nós Geist, possamos varrer a casa dass wir unser Haus sauber ao machen. encontro das dracmas perdidas aqui dentro, Und damit wir unsere verlorenen para que o Münzen Senhor finden, possa usar cada um, damit der Herr jeden Einzelnen benutzen para kann. que aqueles que estão lá fora, Damit die dort draußen ao sind, encontro das 99, damit die zu den... Oh Gott. Wenn sie auf die 99 wieder treffen, ele possa se sentir em casa sich novamente. zu Hause fühlen können. Aleluia. Aleluia. Esse é o nosso papel como cristão. Das ist unsere Berufung. Braços als Christen. abertos. Offene Arme. Que a ovelha perdida possa regressar aqui, Dass das verlorene junto Schaf com as wieder 99. hierher mit den 99 zusammen Porque as 99 estão como o Pai, Denn die 99 sind de so wie der braços Vater, abertos para os recebê-lo. mit offenen Armen, sie zu empfangen. Amém? Amen. Eu vou parar por aqui. Ich werde hier aufhören. Que Deus abençoe os irmãos em nome de Jesus. Das möge der Herr euch segnen. Que nós im Namen possamos Jesu. fazer uma reflexão nessa semana sobre essa parábola. Lasst uns in diesem Laufe der Woche darüber nachdenken. Tem muita coisa perdida dentro de casa. Es gibt viele verlorene Dinge in unserem Haus. Quando eu falo dentro de casa, não é dentro dessas quatro paredes, não. Wenn ich über unser Haus rede, dann meine ich nicht nur Aqui, in ó. diesem Haus hier drin. Sou templo do Espírito Santo. Ich meine in uns drin, der Tempel des É Heiligen dessa Geistes. casa que eu me refiro. Ich spreche dieses Haus an. Tem muita coisa perdida dentro de casa. Es gibt viele Dinge, die verloren Que sind o in Espírito uns, Santo possa fazer uma varredura dass der Heilige Geist sauber macht in uns. e encontrar aquilo que está perdido. Und das findet, was verloren gegangen Que o ist. amor possa penetrar em nosso coração. Dass die Liebe in unserem Herzen drinne sich festsetzt. Que o exemplo desse Pai Und dass das Beispiel dieses Vaters possa seguir a nossa vida cotidiana. unser Leben jeden Tag leitet. Deus abençoe os irmãos em nome de Jesus. Gott segne euch im Namen Jesu.